Кӕцыфӕнды паддзахадӕн дӕр йӕ хӕдбар ӕмӕ сӕрибардзинады сӕйрагдӕр гарант сты йӕ хъахъхъӕнджытӕ. Абон мах арфӕйы ныхӕстӕ дзурӕм нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн. Арфӕ кӕнӕм дӕр Ирыстоны тыхст рӕстӕджы йӕ арӕнтыл чи рлӕууыд ӕмӕ знаджы чи фӕтардта, уыдонӕн иуылдӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты заманы фашистон Германы ныхмӕ мингӕйттӕй сӕ цард нывондӕн ӕрхастой сӕрибардзинады сӕраппонд. Сӕ нӕмттӕ историйы фыст ӕрцыдысты сыгъзӕрин дамгъӕтӕй. Махӕй рохуат никуы уыдзысты, науӕд сӕ мӕсты Гуырдзыстон нӕ бӕстӕмӕ куы бырста, уӕд сӕ разы айнӕгау чи рлӕууыд, уӕд сӕ Иры хуыздӕр фырттӕ. Бирӕ уӕззау бонтӕ ис нӕ бӕстӕйы историйы. 2004 азы та Гуырдзыстон радон хатт ӕрбатыдта нӕ арӕнтӕ. Знаджы бирӕнымӕц ӕфсады ныхмӕ ӕрлӕууыдысты ирон хъӕбатыр лӕппутӕ. Тлиахъаны бӕрзӕндтыл знаг дӕрӕн ӕмӕ тард ӕрцыд нӕ фыдӕлты зӕххӕй. Ӕрбалӕууыд 2008 аз. Ӕстӕм августы знаг йӕ сусӕг сау хъуыддӕгтӕ раргом кодта ӕмӕ нӕ ныхмӕ рацыдысты хӕстӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариӕгад кӕд бирӕ фӕбарста, уӕд ныр та знаджы сӕрсӕттӕн цӕф фӕкодта. Нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ бирӕ хатты судзгӕ цалхау тылдысты нӕ хӕсты фхӕрд бӕстӕйыл. Фӕлӕ нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъару ӕмӕ хъайтардзинады фӕрцы абон стӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы дӕр Ирыстоны хъӕбулты хъайтардзинад нӕры ӕмӕ рох нӕ кӕны ӕппӕт дунейыл дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи тох кӕны, йӕ цард чи снывонд кодта райгуырӕн бӕсты сабырдзинад ӕмӕ рӕстдзинады охыл. Уыдон тырнынц уӕлахизмӕ ӕмӕ ныллӕг нӕ уадзынц ирон лӕджы кад. Нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн сӕ нӕмттӕ хъуамӕ рохуат ма уой ӕмӕ фыст ӕрцӕуой Ирыстоны историйы. Уыдон сты нӕ сабыр царды гарант. Гайты Аннӕ, Джиоты Оксана, информацион рауагъд «Абон».